Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bosan amat ya hidup begini-gini aja. Makin tua, makin belangsak aja hidup. Merah ayam apa 10 tahun kagak kaya-kaya. Abis ah, asal banyak dikit, gua jual, gua adu, gua potong, gua makan. Gua dagang aja kali ya. Tapi dagang apaan ya kira-kira? Dulu dah, gua mikir dulu 3 tahun. Nah, gua dagang es am kopi aja kali ya. Di lapangan Badak. Bocah kan asal sore banyak tuh pada main. Ilok kagak ada yang aus abis main. Tapi modalnya dari mana gue ya? Wah, pasti kalian sudah pada tahu kan harus minta modal ke siapa? Katakan doer, katakan doer, katakan doer. Kakak. Kayak kartun Doraemon gue ya. Udah ah, gue ke rumah doer dulu. Wer. Ngapa sih, Mang? Yaelah, lepas apa itu HP? Dengerin gue curhat ini. Dah, ngapa sih emang? Gue mau minjem duit sama lu ini, 5 juta, Wer. Buat modal dagang. Kira-kira ada kagak itu? Ada kalau gua adain, Mang. Kalau kagak ada, masa gua adain? Emang buat dagang apaan lu? Gua mau dagang es sama kopi, Wer. Buset, dagang kopi sama es sampai 5 juta. Kebanyakan, Mang. Lah, kan gua mau bikin keronjolnya, Wer. Belum beli tremos, belum beli baskom buat es. Terus yang mahal beli motor secondnya, Wer. Kalau enggak, gadean dia, kagak mengapa. Kagak. Udah, pakai gerobak aja lu, Mang. Ntar kalau pakai motor yang ada nabrak kambing lagi lu. Kagak lah. Udah sini, gue minjem dulu. Ada kagak itu? Kagak ada, Mang. Kagak. Gua habis nyetor listrik, Mang. Sama bayar air pump buat kontrakan gua. Kagak mau modal apa lu, bibir? Ngomong kayak dari tadi. Kalau kagak punya duit. Wah, pas bener ada empok gua. Tuh, emak gua dah target kedua. Abis ah, sama lu kagak ada. Pak. Ngapa sih, Den? Mpok mau nyangin jengkol dulu, no. Yaelah, bentaran doang, Pak. Gua minjem duit dulu sini. Gua mau dagang, Pak. Minjem berapa emang lu? Dikit, Pak. 5 juta. Buset, banyak itu. Mau dagang apa emang lu? Gua mau dagang es sama kopi, Pak. Abis ah, gua bosan begini aja. Kagak ada pemasukan sama sekali. Seakan-akan hidup gua nggak ada perjuangannya. Kayak pahlawan lu, Mang, pakai segala perjuangan. Lu diem aja, Wer. Lu masih bocah, kagak ngerti lu. Gimana, Pok? Ada kagak minjem 5 juta? Lah, dagang kopi sama es modalnya gede amat, Den. Gope aja nih. Gope juga masih ada sisanya. Dah, kagak paham sih lu, Pok. Gua mau sekalian nyari motor gadean buat gua keliling. Lah, kan motor King lu ada, Mang. Boros banget, Wer. Tekor yang ada gua buat ngisi bensin mulu. Udah, Pak, Pok. Sekali ini aja, Pok, gua minta bantuan. Ya udah, tapi kapan gantinya lu? Lah, ntar lah kalau untungnya gua kumpulin. Lu mau gua ganti cash apa gua cicil, Pok? Kalau cash ntar kalau udah ada 5 juta. Kalau cicil, sehari gua nyetor goceng gimana? Buset dah, kagak. Udah cash aja ntar kalau udah ada. Ya udah nih, gua kasih. Oke, siap. Emang empok gua doang dah yang paling baik dari Sabang sampai Maroke. Ganti lu ya, jangan sampai kagak. Biar kata saudara juga, duit kagak kenal saudara, Den. Tenang aja, Pok. Yaudah, gua balik dulu, Pok. Mau nyari bahan buat dagang. Bagian udah jadi tukang es sama kopi. Yang penting ada perjuangan dan penghasilan. Daripada menghayal mulu jadi orang kaya. Kaya kagak, gila iya gua. Kakak. Wah, pengaris nih. Dong, es dong. Kagak ah, Mang. Saya demen mas saya kalau minum es. Buset dah, kan malu kagak tahu dong. Ada es rasa jambu bool nih dong. Kagak ah, Mang, saya kagak doyan es, Mang. Dah bocah ya. Udah sana lu ah. Bilang aja lu kagak punya duit buat jajan. Itu Amang tahu. Wah, kakak. Sial diangkalan berda bocah. Gua kepret tua lo. Wah, pas bener. Gua dan sekalian kopi hitam atuh. Enak aja lu, belilah. Tahu lah, pelit amat lu. Ntar gantian, kalau gua punya duit, lu gua traktir kopi atuh. Agak, rugi gua. Buset dah, bener-bener dah, medit banget lu jadi manusia. Oke, kalau cara lu begitu. Mana nih tukang kopinya? Gua beli sendiri, pakai duit gua. Awas lu kalau minta. Ya udah, Terserah lu itu mah. Lu mau mesen apa nih, Mang? Terserah gue lah, mau mesen apaan kek. Kepo banget lu. Kagak dandan banget lu jadi manusia. Lah, suka-suka gue lah. Danda-danda amat jadi orang. Mana sih ini tukang kopinya? Ngapa sih? Lu jadi mesen kagak? Gue kempesin juga tuh pipi lu. Lah, ngapa jadi lu yang marah? Gue yang mesen. Udah, mana ini tukang kopinya? Lah, iya ngapa? Gue tukang kopinya meded. Sambar gelem kali. Ngomong apa dari tadi? Gue adu lu, pala lu pakai tremos. Lah, lu nya aja kagak paham-paham dari tadi. Ngomong-ngomong, punya modal lu buat jualan ginian? Modal sih ada. Modal nekat minjem sama nyanya doer daripada gua ngikutin lu jadi pengangguran abadi. Kayak lagunya Noah, pengangguran abadi. Tak ada yang abadi kali. Udah ganti ya judulnya. BTW and the Busway gak ngajak-ngajak lu usaha jualan kopi. Tega banget lu sama sahabat lu sendiri, Den. Kalau gua ngajak lu, yang ada bangkrut gua. Udah buru, lu mau mesen apa nih, Mang? Kopi hitam dah. Rokok ada rokok? Ada dong. Rokok apaan? Rokok Gudang Garam Petir lah, setengah, sama kopi kapal perang atuh. Oke, stay here. Ini baru kehidupan. Dan ngomong-ngomong, lu keluar modal berapa ini buat dagang? Abis 5 juta gua buat modal dagang doang. Dah, tadi mah lu usaha jual beli anak aja, Den. Lu kira gua ciluk? Buset, culik, pala korengan. Mang, beli es osron cap bola, Mang. Buset, es osron. Udah kagak ada dong, es osron mah. Adanya es marimas nih, rasa gerenduk muda. Ya, kagak gaul lu, Mang, dagangan lu, Mang. Ketinggalan jamban banget. Buset, dia yang norak, gue yang dikata ketinggalan jamban. Ya udah dah, saya beli es teh City aja dah. Oke siap, 86, tungguin ya. Nih tong es lo. Berapa duit, Mang? Ceban tong. Buset dah, mahal amat, Mang. Mau naik haji lu ya, Mang? Lu yang beneran lah, Den. Kalau dagang es begituan mah paling 2.000 paling mahal. Terus ini kopi sama rokok gua jadi berapa dah? Kopi sama rokok lu jadi 35.000. Buseng, lu dagang apa ngerampok, Den? Kalau mau buru-buru kaya jangan begini juga, Den, cara lu. Lah, kopi ceban, rokok setengah 25.000. Bener kan 35.000? Buset dah, setengah 25.000. Sebungkus gocap dong. Lah, sebungkus tetap 25.000 lah. Makanya kalau beli sebungkus jangan setengah. Buset, kagak lagi dah gua beli sama lu. Lu kira gua punya duit gitu? Kagak punya duit gua. Udah, utang dulu kalau begitu. Besok gua bayar kalau inget. Kakak. Lah, malah singa main pergi aja. Parah bener dah, gua belum dapat pengaris udah diutangin aja. Lah, bocah kemana hilangnya ini? Ya adalah, bangkrut ini gua, Romana. Ya adalah. Lumayan, dapat 1,5 juta dagang dari pagi sampai sore. Sebulan mah udah kebayar ini utang gua. Enak juga ya dagang. Timbang modal air panas sama es batu, untungnya gede banget. Kakak. Den, lu punya duit gocap kagak? Gua minjem dulu buat beli token listrik. Yailah, segala ada dia lagi. Kagak ada lan. Kagak ah. Gua buru-buru, Den, soalnya anak gua mau belajar. Lampunya mati ono di rumah. Udah apa, Den, buruan. Anak gua kasihan ono. Buset, kagak ada Milan. Ada, lu mah bercanda mulu. Orang minjem duit ditanyain minum es. Puyeng ngomong sama lu ah. Udah ah, gua mau pulang. Buset, motor dagangan orang main bawa aja. Apa dia ya yang dagang? Soalnya tadi dia megang duit banyak. Tega bener dah, temen minjem kagak dikasih. Gue sumpahin nabrak kambing apa. Wah kuncar, waktu kunjung pacar. Wah kuncar, cari-cari janda. Doyan janda juga ya Wak Kuncar. Kakak. Sama mama gua berarti doyan janda. Kakak. Lah, rem gua. Ya, lah, ya. Sialan bener tuh kambing, kagak mau minggir gua klaksonin. Ya adalah, pada pecah dah tremos gua sama keronjok gua. Emang kalau orang mau sukses ada aja cobaannya. Apes.